Bensithi say hi. Hello. What she said. Ndiyadlala guys. Hello bantase. Hello, hello. Welcome to another vlog. It's a very short vlog. Ndinibonisa umcimbi wasekhaya, akho ndingako. So sisuke eKapa and then sagoduka saya Eastern Cape. So this is us endleleni. Sadibana noSandra wabesinika i-freebies and all that. Mane khumbuza abantu uba funeke nithini endleleni. So if you are watching this video and awukagoduki, please do drive safe. Okay, masiyeke kule vlog. I hope niyayiva le ncoko because sister wam akavakali, but ebendibalisela uba i-Table Mountain can be everywhere. Uyazazi mane ezaa ndaba zibandayo xa nigoduka, uqonda uba andifuni ulala but nincokola nje into eziphambeneyo. So another thing that you need to know about me, I don't like driving. So sister wam uyaqhuba throughout, but for the first time ndiye ndamncedisa just for 2 hours. Kukwamqoma ke apha, ujika apha ke guys xa uye ekhaya. I am telling you this because you can never know. You can never know. Maybe one day you'll find yourself phaa ekhaya. So this is us, siye safika, sesilindiwe ke sana, sesandogqitywa ufowunela uba hayi bona iphi guys, niyasilibazisa sifuna uqalisa. So sithe singena ke sabe sesikhawulelwa because abantu bangxamile. Khange silibazise ke nathi, sifike satshona khona, sabatshona, sahlala ezikhawutshini, singekaphumli nophumla ke guys, imagine sidinwe kanjani, but sangena satya inyama kwamnandi. Kwathi kusenjalo sisatya inyama kwathiwa masihambeni siyophakani. Sahamba saya kwindlu enkulu, abantu sebekhona, kwaphaa kuseyile mini yenyama ke le. Sapheka kwamnandi, saphaka, yeyi! Hayi ke sagqiba utya, then kwayolalwa. Hey, ngumama ke lo uthe mandinibonise uba silala phi imini yokuqala. Kaloku uzawubeka i-side table apha. Kwenzele ndibeke ifowuni apha. Ibelicala lootata ke eliyana. Eli unathi wasithi bhedi ke. Ke, hayi. Uvukile? So yayimini yangomso ke guys, savuswa ziinkukhu, savuswa zizinja kwayiloo nto. Sometimes uvele ukhumbule naloo nto xa udala useKapa, uqonde uba sowukhumbula nalaa kulukuku. Ndiyadlala. Akukho nto endibonisa yona ke apha, but bendifuna nje uncokola ngolu hlobo, uyabona? Akho nto ingako ke, kwavukwa early ke, uyayazi funeka nivuke early nenze iti. Nondlulela abantu abadala kulaa ndlu, niphinde niyozondlulela nini. So at least I did have some time. Ndiqonda khathi khe ndiyoziminca phaa ngevlog. Ngoku into ndidlulayo akho nento engaka. Ndithe ndisathi gqibu gqibu, andikahlami nohlama, kodwa iti iti. Kwabe kunjalo ke sayenza iti. Abanye sebelungisa imbiza. Ngumama lo, nantsi ibreakfast yam ke guys. Sonke samanzi neti nca emntwini. Ndafumana u-content creator wam ke, ndiyamazi u-content creator wam lo wayendenzela ilobola vlog. Ngumfana ke, cousin yam. Solo ke sebafaneni. So hayi, most of the clip was abafana bepheka besithini. Ndayiqonda uba ndiyikhathi, but ke naba bepheka inyama yethu for umntu wonke iphekwa phaa kwelaa cala labo enye. I think enye iphekwa ngoomama, enye iphekwe ngabafana. Akho nto yenziwa ngathi yiti. Yho, sorry. But emcimbini oko iti iti iti. But obviously xa sisemakhaya yenziwa ngamakoti baphaya. But yey, ivele yandinika i-wake up call uba sisi, you need to gear yourself because soon and very soon izawube isenziwa nguwe laa thi. Thixo ube nam bawo. Soon and very soon. Yho, undincede undiphe amandla. Anyway ke nazi ke iinkobe esizityayo. Khumbula bendithe ngumcimbi wabantu abadala, kutyiwa iinkobe nemifino. Hayi ke, nice time. Yaza kuthi iti ke ngoku memane kungena izinto. Kumnandi usevwa. I don't think kumnandi useva. Sister wam bendixelela ke uba mandithathe ii-tips because bebebahla amakoti, besenzela iti, besenzela isonka, ndabe yasho ne, it's about time. Ndaphuma ke ndathi gu kancinci ndabe ndiyothatha iinkobe. Ndaphinde ndacela umama uba hayi mabathi cheers khe ndibathi ndibafake kwivlog. Basipholele, akho nento engako, kuyancokolwa nje. Akho nto ibitheni, niyabona mos nani. Hayi ke emva koko sabuyela ngaphakathi kwaphakwa kophula inyama, satya laa nyama. I think iphele in seconds, sabe sizafuna more, and mind you yaphela inyama because abantu bebebaninzi. Yho, then sabizwa ke futhi ke ngoku siyosela iingceza neento zakhona, uyabona neesmarties, intoni smoothies. Yes, uyabona ezaa nto zityiwayo mos xa kusenziwa umcimbi wabantu abadala. Then kuthiwa kuthini, kuthungwa, but obviously xa ungaseli uyinika omnye umntu ibranti yakho. But ke it was that ibinde ke laa process. Yho, hayi, ibinde because funeka uhlale igqitywe yonke into. But yeah, that was that. Kwafuneka kugodukiwe ke ngoku. This is my favorite part. Abantu bebenikwe utywala mos, but xa behamba, hayi ke, funeka uphinde ubukhuphe because bacela indlela ngale indlela. But yeah, nazi izinto ezimnandi ke ezilalini, emakhaya. I hope you guys did enjoy the vlog. I really hope you did enjoy the short clip, and I will see you guys in another video. And who knows, maybe zabe sezilalini nayo. That's if I do get a clip. Mandingapromise anything. I hope you guys did enjoy the video. Do not forget to like, do not forget to subscribe, and let me know if you want to see more of such videos. But kanene andigoduki ngoku. Eish, I might not be able to take videos like this. Anyway, thank you guys for watching. Thank you so much. See you in another video.